which means mountain, mauna. Mahalo ka hele ʻana mai. E komo aku kākou i loko. Let's go inside. Okay. Aloha e nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi. Ua kani hou mai ka hola no ka leo ʻōiwi, a nui koʻu hauʻoli i kēia launa hou ʻana mai. It's time again for another episode of Ka Leo ʻŌiwi, our Hawaiian language learning series. Speaking of time, that's what we'll be looking at today, Hawaiian systems of time, particularly our calendars. We'll see how aspects of our traditional calendar have been weaved into the way we use the Roman calendar in Hawaiian. It's another great example of how our kupuna sought out knowledge from other cultures and applied it to our own. The specific ha'awina olelo we'll learn will be another ʻaike, the ʻaike ʻo. We'll get into this more today right after our review. Aloha mai e ʻIwalani a me Pōmaikaʻi. Aloha. Aloha nō. E ʻIwa, nāu paha e hoʻomaka i ka hoʻomaʻamaʻa. Hiki nō. We covered one of our pepeke ʻaike, which is the pepeke ʻaike he, and that's what we use to say something is a something. Like, he uluna kēnā, that is a pillow. E Pōmaikaʻi, he aha kēnā mea kanu ma laila? He hapuʻu kēia? Maikaʻi. A he aha kēlā ma waho? He mau papa heʻenalu ma waho. Maikaʻi. ʻAe. So we went over how to say get something or something exists somewhere, there's a number of something, and no more or there isn't any. ʻEā? E like me kēia. E Pōmaikaʻi, he papa heʻenalu ma ka hale? ʻAe, he mau papa heʻenalu ma waho. Maikaʻi. ʻEhia papa heʻenalu? ʻElima, ʻeono, ʻehia papa heʻenalu ma ka hale? ʻElua papa heʻenalu ma ka hale. Maikaʻi loa. Pehea kēia? He waʻa ma ka hale? ʻAʻohe, ʻaʻohe waʻa ma ka hale. Phew! Maikaʻi loa. Mahalo. So we looked at our ʻaike he and our huahelu last time. And today, as we look at our calendars, the months of the year, and the days of the month, we're going to learn the other ʻaike, the ʻaike ʻo. Ma mua naʻe o kēlā, e hoʻomaha iki, hoʻi mai a holomua aku nō. Maikaʻi loa kāu hana. All set? You bet. And to the right, vamp. Alternating feet coming forward on the right. And now opening the knees and kicking the feet. And vamp right, vamp left, and we're done. Without Hawaiian, it's just not the same. ʻAha Pūnana Leo, reinvigorating the Hawaiian language since 1983. Aloha hou mai kākou. Last time we covered the ʻaike he, he being the kaʻi for a or an, like she is a student would be he haumāna ʻo ia. The ʻaike ʻo that we'll cover today also identifies something, but goes beyond just saying something is a something. It speaks more specifically to which one. Some examples of the ʻaike ʻo in English would be is the student, is my student, or is that student, but not is a student. That would be an ʻaike he. E ʻIwa, e hāʻawi laʻana mai no ka pepeke ʻaike ʻo. Hiki nō. We actually already looked at pepeke ʻaike ʻo when we learned how to ask or say our names. ʻO wai kou inoa? ʻO ʻIwalani koʻu inoa. Those are examples of the pepeke ʻaike ʻo. Similar to the pepeke ʻaike he, the thing further being described is in the piko, and the words describing it are in the poʻo, beginning with ʻo. Pololei, and the ʻaike ʻo is also the sentence we can use to ask or say the days or nights of the month. We'll start with our traditional calendar. The words for the moons are proper names, so we use the pattern for asking names. E ʻIwalani, ʻo wai kēia mahina? ʻO Makaliʻi kēia mahina. ʻO Makaliʻi kēia malama. Maikaʻi, and thanks for using both words mahina and malama. Both are the words for moon or month. But we'll use malama while talking about our traditional calendar. Hiki nō. E Pōmaikaʻi, ʻo wai kēia malama? ʻO Welo kēia malama. Maikaʻi, pehea kēia? ʻO wai kēia malama? ʻO Kaulua kēia malama. Maikaʻi. Maikaʻi loa. E Pōmaikaʻi, ʻo wai kēia pō? ʻO Hilo kēia pō. Maikaʻi, ʻo wai kēia pō? ʻO Mahealani kēia pō. Maikaʻi, hoʻokahi hou aku. ʻO wai kēia pō? ʻO Hoaka kēia pō. A, ʻo ia. Pehea e Pōmaikaʻi? You kinda feeling the ʻaike ʻo a little bit? ʻAe, ua ʻano paʻa nō. Maikaʻi, e hoʻomau kākou. Hiki nō. We use the same pattern for the days and months on the Roman calendar. Let's look at this calendar. E nānā wikiwiki i nā mahina o ka makahiki a laila i nā lā o ka pule. Hiki nō? ʻAe, hiki nō. E hahai mai. Ianuali. Ianuali, Pepeluali, Malaki, ʻApelila, Mei, Iune, Iulai, ʻAukake, Kepakemapa, ʻOkakopa, Nowemapa, Kēkēmapa. Maikaʻi. E nānā pū i nā lā o ka pule. Pōʻakahi, Pōʻalua, Pōʻakolu, hahai mai, Pōʻahā, Pōʻalima, Pōʻaono, Lāpule. Maikaʻi. E ʻIwa, ʻo wai kēia mahina? ʻO Mei. Maikaʻi loa. ʻO wai kēia mahina? ʻO Malaki. Hiki nō. E Pōmaikaʻi, ʻo wai kēia mahina? ʻO ʻOkakopa. Maikaʻi. ʻO wai kēia mahina? ʻO Nowemapa. Hiki nō. E kuhikuhi kākou iā Kepakemapa. ʻAe, maikaʻi. E Pōmaikaʻi, e kuhikuhi ʻoe iā Pepeluali. Hmm. Maikaʻi. E kuhikuhi ʻoe iā ʻApelila. Maikaʻi nō. Maikaʻi. E Pōmaikaʻi, ʻo wai ka mahina o ka lā Kalikimaka? ʻO Kēkēmapa ka mahina o ka lā Kalikimaka. Maikaʻi wale. ʻO ia nā mahina. E hoʻāʻo kākou me nā lā o ka pule. E ʻIwa. ʻO ka Pōʻahia kēia. ʻO ka Pōʻakolu kēlā. Maikaʻi. ʻO ka Pōʻahia kēia. ʻO ka Pōʻalima kēlā. Maikaʻi loa. E Pōmaikaʻi, ʻo ka Pōʻahia kēia. ʻO ka Pō, Pōʻalua kēia. ʻAe, maikaʻi loa. ʻO ka Pōʻahia kēia. ʻO ka Pōʻelima kēia. Pōʻalima. Hana hou mai. Ah, Pōʻalima. ʻŌlelo piha mai, ʻo ka. ʻO ka Pōʻalima kēia. Maikaʻi wale, hoʻāʻo hou. ʻO ka Pōʻahia kēia lā. ʻO ka Pōʻalua kēia lā. Maikaʻi loa. E ʻIwa, ma kēia ʻalemanaka, ʻo ka Lāpule ka lā mua o ka pule, ʻo ka Pōʻakahi ka lā ʻelua o ka pule, A ʻo ka Pōʻalua ka lā ʻekolu o ka pule, ʻeā? ʻAe. E Pōmaikaʻi. ʻAe. ʻO ka Pōʻahia ka lā hope o ka pule. ʻO ka Pōʻaono ka lā hope o ka pule. Maikaʻi. Maikaʻi. E nānā kākou i nā lā o ka mahina. E ʻIwa, ʻo ka lā ʻehia kēia? ʻO ka lā 20 kēia. Maikaʻi, mahalo. ʻAe. E Pōmaikaʻi. ʻAe. ʻO ka lā ʻehia kēia? ʻO ka lā ʻelima kēlā lā? ʻAe. Oh, kēia lā. ʻAe, maikaʻi. ʻO ka lā ʻelima kēia lā. ʻAe. A ʻo ka lā ʻehia kēia? ʻO ka lā 15 kēia lā? ʻAe. A ʻo ka lā ʻehia kēia? ʻO ka lā 25 kēia lā. Maikaʻi wale. E ʻIwa, ma kēia ʻalemanaka, ʻo ka lā ʻehia ka lā hoʻomaikaʻi? ʻO ka lā 25 o Nowemapa. ka lā hoʻomaikaʻi. Maikaʻi wale. E Pōmaikaʻi. ʻAe. ʻO ka lā ʻehia ka lā Kalikimaka? Christmas. ʻO ka lā 25 ka lā Kalikimaka. ʻAe. ʻAe. E ʻIwa, ʻo ka lā ʻehia ka Pōʻakolu hope o kēia mahina? ʻO ka lā 28 ka Pōʻakolu hope o kēia mahina. Maikaʻi loa. E Pōmaikaʻi, ʻo ka lā ʻehia ka Pōʻalima hope o kēia mahina? ʻO ka lā 30 ka Pōʻalima hope o ka mahina. Kēia mahina. ʻAe, kēia mahina. Maikaʻi. E Pōmaikaʻi, ʻO ka lā ʻehia kou lā hānau? ʻO ka lā 17 o ʻApelila koʻu lā hānau. Hana hou mai, hana hou mai. ʻO ka lā 17 o ʻApelila koʻu lā hānau. Maikaʻi wale! Good job, brother. Ua lawa nō paha kēlā. ʻAike ʻo can be used in many situations, not only relative to the months and days that we covered today. And we'll do that in upcoming lessons. But for now, we're gonna take a short break, and when we come back, we're off to the loʻi. E hoʻi hou mai nō. Oh. Grounded in our past, spoken by our ancestors. But where's the Hawaiian language today? Liʻiliʻi ke nana aku i waho, akā ke wehe ʻoe, nana ʻoe i loko, he kaʻa nui ia. ʻO wau me Lani Kaʻōkou Kuene e hele mai. Eia ka mea ʻai. ʻO kēia ka manawa no ko kākou ʻōlelo Hawaiʻi. ʻŌlelo Hawaiʻi, still here and only growing stronger. ʻAha Pūnana Leo, celebrating 30 years of a living Hawaiian language. Aloha hou mai kākou. We're very fortunate today to be here in Waiahole to kipa iā Keliko Ho ma kona ʻāina mahi ʻai. He and his ʻohana have been living on this ʻāina and working the land for more than 20 years. Aloha mai e Keliko. Aloha. Pehea ʻoe? Maikaʻi, maikaʻi, mahalo. ʻO kēia koʻu mau hoa ʻo ʻIwalani. Aloha. A me Pōmaikaʻi. Aloha mai. Mahalo nui ke ka hoʻokipa ʻana mai iā mākou i kēia lā. ʻAe, aloha ka hele ʻana mai. Aloha. Mahalo. No laila, he aha ka mōʻaukala o ka noho ʻana o kou ʻohana ma kēia ʻāina? A ua, ua hele koʻu mau mākua i kēia ʻāina ma nā makahiki 70, a ua hui pū lāua me ka ʻohana Rapoone a me ka ʻohana Fraiola e wehe hou i kekahi mau loʻi a kokoke nō i kēia ʻāina ma kēlā ʻaoʻao. A laila, ua hele ko mākou ʻohana e mālama a e noho ma kēia, kēia ʻaoʻao. A pehea ka loaʻa ʻana o ka wai no ka mahi ʻana i ka ʻai ma neʻi? ʻAe, ʻo ka, ke kahawai ma kēia ʻāina kapa ʻia ʻo Hanakea, a he kahawai ʻano liʻiliʻi kēia kahawai, ʻaʻole like me Waianu a me Waiahole, ʻano nui kēlā mau, kēlā mau kahawai. A no laila, kiʻi mākou i ka wai mai ke kahawai mai, a komo i loko o ka paipu, a laila, hele ka wai i loko o nā, nā loʻi. Akā, no ka liʻiliʻi o ka wai, ʻaʻole piha loa ka loʻi i nā manawa a pau. No laila, hoʻokuʻu mākou kekahi, kekahi wai i loko o ka loʻi, a laila, kuapo me kekahi loʻi a kuapo hou. Pēlā mākou e, e hana ai. Oh, maikaʻi, hoihoi nō. A pehea kou manaʻo no ka mahi ʻana i ka ʻai? He mea nō kēlā e ola ai kākou a ola nō ka ʻāina kekahi? ʻAe, pololei. He mea nui ka ka mahiʻai ʻana. A ʻo ko kākou ʻāina a me nā ʻāina a pau, he he ʻai kēlā. A ʻo ia ke ke kumu no ko kākou ola. No laila, pono kākou e e hana e like me ko kākou mau kūpuna a e e hoʻoulu i ka ʻai ma ka ʻāina. Oh, yeah. No laila, pono kākou e e hoʻoulu i ka ka ʻai ma ma kēia ʻāina. You know, Liko, our conversation for today was based on the Hawaiian moon calendar and the phases of the moon. We talked a little bit about how our kupuna were in paying attention to and understanding the natural environment and also looking at how there were certain times for fishing and certain times for farming and planting certain mea kanu. Do you guys here in Waiahole apply some of that mana'o kupuna when working in the loʻi? ʻAe, a ke hoʻāʻo nei mākou e hoʻomaopopo hou. i nā mea e pili ana i ka mahina a me nā mea pili ana i ka ʻāina. A ua, ua maʻa loa ko kākou mau kūpuna i kēlā mau mea, no ka mea, ʻo ka ʻāina ke kumu wale nō o ka mea ʻai, a he mea nui kēlā, he mea nui ka ʻai no ke ola ʻano. A i kēia mau lā, ua ʻano loli ko kākou ʻano, ʻaʻole pili loa i ka ʻāina, ʻaʻole pili loa i ke kai. Akā, ke hoʻāʻo nei mākou, ko mākou ʻohana, e aʻo hou a e hoʻomaopopo hou. No laila, kanu ʻia ke kalo a me nā mea ʻē aʻe kekahi. ʻAe, kanu ʻia kekahi mau mea ma kēia ʻāina. Hele kākou e nānā. Hiki nō, mahalo. A he hoʻokahi wale nō ʻano kalo i loko nei? He mau ʻano paha? I loko o kēia loʻi, ʻo ka hapa nui he moi. ʻO ia ke kalo kanu maʻamau ma Waiahole nei i kēia mau lā. Akā, ma kēia ʻaoʻao, kēia mau lālani ʻelua paha, aia kekahi mau kalo manalau loa. Hiki ke ʻike ʻia ma ka hā, he ʻano uliuli, a he, ʻo ka lihilihi o ka hā he ʻulaʻula. A ʻo ia ke ʻano o ka, ke kalo manalau loa. A pehea, he um, ʻuala ko uka nei? ʻAe, he ʻuala nō ma kēia, kēia loʻi. A ʻaneʻane mākaukau e, e huki ka ʻuala ma kēlā, kēlā loʻi. Hana nui kēia, ʻeā? Pehea, um, kōkua paha mākou iā ʻoe? Oh, ʻae, ʻae, ʻae. Hana ʻana. Mahalo ʻia ke kōkua i nā manawa a pau. Mahalo. Hele mai kākou. Hiki. E nā hoa, ke pau kēia hana, hui hou kākou ma ka hale. How's it? How's it? Can I get a plate of steamed cordyline fruticosa bundles, chunks of bonito, extra algae, gelatinized coconut liquid, and some pounded colocasia esculenta. Order up. I need a laulau plate with poke, haupia, and poi. Without Hawaiian, it's just not the same. ʻAha Pūnana Leo, reinvigorating the Hawaiian language since 1983. Aloha hou mai e nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi. Maikaʻi kēlā hele ʻana aku nei o kākou i ka loʻi. During the break, our friend Kamakoa came back, this time to kuʻi ʻai. Aloha hou mai e Kamakoa. Hey, aloha kāua. Oh, he aha kā ʻoukou hana? A ke ʻihi nei mākou i ke kalo. Hiki nō. Hiki nō ke hoʻāʻo. Oh, mahalo, ʻeā, kēia ʻai ʻana mai e aʻoaʻo iā mākou no ke kuʻi ʻai. Ah, noʻu ka hauʻoli. E, pehea ʻoe i aʻo ai? Ua aʻo wau na kekahi kupuna, a no Kalapana ʻo ia, a ʻo kona inoa ʻo Isaia Kealoha. No laila, na ʻAnakala i aʻo mai iaʻu, a ʻo kona ʻano kaila, no Kalapana kēia. A ʻo Kalapana, aia nō hoʻi i ka moku ʻo Puna, mokupuni ʻo Hawaiʻi. No laila, pēlā wau i aʻo ai ke kuʻi ʻai, a ʻōlelo mai ʻo ia, Hoʻomaka ma ke koho pono ʻana i ke kalo āu e kuʻi ai. ʻO ia. ʻAe, ʻaʻole wale nō e kuʻi i nā kalo like ʻole. E pono ana e ʻano makaʻala i ke ʻano o ke kalo, ʻo ia hoʻi ka loliloli ʻoe, ʻo ka paʻa ʻoe, ʻo ka popopo paha, e kāpae ʻoe i ia mau mea ma ka ʻaoʻao, a ʻo ka paʻa, ʻo ia kou mea makemake. ʻO ia ka makemake o ke kuʻi ʻai. I holo pono ke kuʻi ʻana. I holo pono ke kuʻi ʻana. Maikaʻi. ʻAe. Makemake paha e hoʻāʻo e kuʻi? E ʻoluʻolu. E hele kākou. Hiki nō. ʻAe, mākaukau. No laila, ʻo, ʻo kekahi mau mea ma mua o ka hoʻomaka ʻana, ʻo kēia ka papa kuʻi ʻai, ʻo kēia ka pōhaku. ʻElua māhele o ka papa, ke kaʻe nō hoʻi kēia a ʻo kēia ke kaʻele, like hoʻi me ka waʻa. A no ka pōhaku, ʻo kēia kona. pōheoheo, ʻo kēia kona kūʻau, kona kaʻe kēia, a me ka mole. Okay? No laila, e hoʻomaka kākou. ʻO ka hana mua, ʻano hoʻopulu liʻiliʻi ʻo luna o ka papa. ʻAʻole pono nui ka wai. Liʻiliʻi wale nō. Liʻiliʻi wale nō. ʻAe, maikaʻi kēlā. Okay? A laila, kiʻi ʻoe i hoʻokahi ʻāpana kalo. Hiki nō ke hoʻopulu o lalo o ka pōhaku, ʻaʻole like, ʻaʻole hoʻopulu nui ʻoe. ʻAno akahele ʻoe i ka nui o ka wai. Kiʻi hoʻokahi ʻāpana, wāwahi ʻoe me kēia, me ke kaʻe wale nō. ʻIke ʻoe me ke kaʻe wale nō. ʻAʻole wau kuʻi me ka mole. ʻO kēia manawa, ʻo kēia ka hoʻopēpē ʻana i ke kalo. Wāwahi wau me kēia. ʻO kēia ka hana mua. ʻO ka hoʻopēpē nō. ʻO ka hoʻopēpē kēia, he ʻano mash up nō hoʻi i ke kalo me kēia. Kekahi poʻe, hoʻomaka lākou e ʻano kuolo, he ʻano ʻanae aku i ke kalo. Eia naʻe, like hoʻi me kaʻu iā ʻoukou, ʻo kēia ke kaila ʻo Kalapana, he hoʻopēpē me kēia. E, hoʻopēpē ʻoe, Hoʻohui ʻoe, hoʻohui ʻoe, hoʻopēpē me ke kaʻe wale nō. A ʻo kekahi mea nui, mea nui o ke koʻikoʻi, e mālama ʻoe i ka maʻemaʻe o lalo. ʻAʻole e mōakākī, a pēia pū no ka papa, ʻaʻole hoʻi e mōakākī kāu hana ma ka papa. Ka mea, ʻo ka ʻōlelo o kēia wahi kupuna, ʻōlelo ʻo ia, e like hoʻi me ka mōakākī, a pēlā kou hale. ʻAkaʻaka wau. Pehea kou hale? Kuʻu hale, ah, maʻemaʻe. Maikaʻi. Maʻemaʻe kuʻu hale. No laila E me kēia. Kamakoa, ʻAe. he aha ke ʻano o ke kalo a ʻolua e kuʻi nei? ʻO kēia, he piko kea kēia. ʻAe, he piko kea. Nui nā ʻano kalo, a nui nā ʻano piko, akā ʻo kēia ka piko kea a ua Ua hoʻoulu a ua huki ʻia kēia kalo mai Maui mai, ka ahupuaʻa ʻo Waikapū. Oh, ia. No laila, kēia piko kea, ʻono, ulu maikaʻi ma laila. Kekahi poʻe manaʻo, ah, nā ʻano kalo like ʻole, ulu ma nā wahi like ʻole. Eia nō hoʻi, ʻaʻole. Kekahi makemake i ka wai, kekahi makemake i ka lepo, kekahi makemake i ka hapa wai, hapa lepo. A ʻo ka Kekahi, piko ʻaʻole kea. makemake. A ʻo ka piko kea, u makemake nō ʻo ia i ulu i loko o ka wai. ʻAe, makemake ʻo ia. Hiki nō ke ulu i loko o ka māla kalo. ʻO ʻAʻole ia. pilikia. ʻAe. No laila e kuʻu keiki, ʻaʻole hoʻokomo nui i ka wai. Mea hoʻopulu i kou wēlau o ka manamana lima, a hana me kēia. He ʻano hoʻolana kēia. A he ʻano ʻapoʻapo me kēia. ʻApoʻapo ʻoe, pelu, ʻapoʻapo ʻoe, pelu. E? ʻO ia ka pelu ʻana. ʻAe, he pelu. A ʻo kekahi huaʻōlelo, kūlepe, ʻo ia ka huaʻōlelo a ʻAnakala Isaiah mā, he kūlepe. Kūlepe. E? ʻAe, me kēia. E? Kēia, paʻa loa. Pehea, pōmaikaʻi? Oh, maikaʻi kēia. No laila, ke ʻano komo hou aku nei ko kākou hanauna i ke kuʻi ʻai, ʻeā? A ke komo nei nō, kēia mau lā, ke nui aʻe nei nā poʻe kuʻi ʻai. A ʻike wau i nā keiki, nā kamaliʻi, nā poʻe o ka papa mālaaʻo a hiki i nā kūpuna, Ke hoʻōla hou nei i ke kuʻi ʻai ʻana. He aha kāu e hana nei i kēia manawa, kēlā ʻano hana? Kēia he kuʻi, he kuʻi nō. He kuʻi nō. ʻAe nō hoʻi me ka, me ke kaʻe, ʻaʻole nō me ka mole. Inā e hoʻokomo nui ʻoe, e hakuhaku ana ke, ka paʻi ʻai. Yeah, kēia manawa hiki nō ke hoʻohana me kēia, eh? No laila, ke hele nei a ʻano mea, Pili kēlā mahele, ʻeā, kēlā. Aia ke hoʻomaka nei i pili. Kēlā paʻi ʻai. No puʻupuʻu kēia puʻu. A ke hele a pili, hiki ke kuʻi maikaʻi aku. ʻAe. No ka mea, inā ʻaʻole me kēia, hoʻomaka ʻoe e kuʻi me kēia. Pipili ana, lele ana a ma hope. Ai ma ʻō ma ʻaneʻi o ka honua. ʻAʻohe mea koi o ka papa. Mōkākī maila. ʻAe. A laila, lohe ʻoe i kēlā kani. E. Lohe pono ʻoe. ʻAʻole kēlā. Ei, he ʻano pohā, ʻeā? ʻAe, he pohā. Ua kapa ʻia kēlā. Kēlā kani, he kani kohā. Kani kohā. ʻAe. ʻO nā kūpuna ma Kalapana, makemake lākou i kēlā, kēlā kani kohā. ʻAe, makemake. ʻŌlelo lākou, ʻaʻole ʻoe i kuʻi, a i ka lohe ʻana i kēlā kani kohā, ʻaʻole lākou hele mai nānā makaʻala pono iā ʻoe. Hiki ke noho ma kekahi hale, a inā ʻaʻole lohe ʻia kēlā kani, maopopo lākou ʻaʻole ʻoe kuʻi pololei. No laila, ʻaʻole hiki a ke mea a puka ke kuʻi ʻai. No laila, hiki nō ke e hoʻomaka ʻoe e kuʻi me kēia. Hoʻopulu ʻoe me ka wai. Hoʻopulu ʻoe. Kuʻi kūlepe. Kuʻi kūlepe. Eh? Kuʻi, hoʻopulu, ʻo lalo, kūlepe. He ʻano hanana kēia. Me kēia, kuʻi ʻoe. Oh, nani ke nānā aku, ʻeā? Ho! Ke kuʻi nei. Ke kuʻi nei nō. Oh, ʻeleu ʻoe e Pōmaikaʻi. E maikaʻi. Nānā, nānā pono i kāna mea pūʻulu ʻai. Uʻi! Oh, Kēia hoʻolana wai, e hoʻomaʻemaʻe ʻoe, hoʻomaʻemaʻe ʻoe. He kahi paha kēlā hana. He ʻano kahi nō. He ʻano kahi nō, like hoʻi me kēia, he ʻano kahi me kēia. No laila, pehea e ʻike ai ke kanaka ua mākaukau ka paʻiʻai? A, ʻai nō iā ia. Kekahi kanaka mākaukau kēia, kekahi ma mua o kēlā. No laila, mākaukau kēia, hiki nō. Hiki nō, e kau i ka lāʻi. Hiki nō. Maʻaneʻi nō. ʻAe, lawa kēlā. Komo wau i loko nei, a me kēia. Wehe nā ʻanoʻano. Me kēlā, mākaukau kai ala mea kekahi. Maikaʻi. Hiki iā ʻoe ke hoʻokomo mai ma ʻaneʻi. Nānā. A, ʻo ia ka heke o ke kuʻi ʻai. ʻAʻole kuʻi mua ʻoe, hoʻopunipuni. Maikaʻi. E hoʻāʻo mai, e ʻolua. ʻAi ʻoe. ʻAi. ʻAʻole hilahila. Hilahila ʻoe, pōloli ʻoe. ʻO ka ʻōlelo. Oh, okay. ʻAʻole au hilahila. Hoʻāʻo. Hiki nō iā ʻoe ke ʻai, ʻai i kāu mea iho. ʻO kekahi mea, no ke keiki kāne kona kuʻi mua ʻana, ke aʻo mua ʻana, ʻo kona pūʻulu i kuʻi ʻia, ʻai iā ia kēlā mea e ʻai ai, ka mea holoʻokoʻa. ʻAʻole hana iā haʻi, nona wale nō. Oh. ʻOno. Ho, fresh paʻiʻai from the papa, cannot beat. Nui ka ʻono. ʻOno. Mahalo hou iā ʻoe, Kamakoa, ka hele ʻana mai. Pēia pū. A mahalo hou i kēia hui ʻana o kākou, a i kekahi pukana o ka leo ʻōiwi, aloha.